Kāti, i whai hihiritanga nui te rohe o Whakatāne i ēnei rangi whakatāne i te whakataetae kapa haka o Ngāti Awa Te Toki, i whakanui nei i tōna huritau tuangahuru i tēnei tau. Ko te hapū o Ngāti Hāmua ngā toa whakaihuwaka o tēnei tau nei, arā, i wawao ake rātou i ngā wero mō te taitara i mau ake i a rātou i te whakataetae whakamutunga. I reira hoki ngā kapa pakeke me ngā kapa tamariki e titihawatia ana e te marea, inā rā hoki te pārekareka o te noho tahi a tēnā whakatipuranga, a tēnā whakatipuranga. Anei rā a Līneni Tuitupou. Mui ana te hui ā-iwi o Ngāti Awa i te kura tangata. Ki te whakaatu atu i ngā taonga a Tānerore me Hinerēhia o te iwi. I whakakotahi mai i ērā atu a tēnā, a tēnā hapū, ko tērā ka pupu ake ko tēnei mea ko te Ngāti Awatanga. Koinei te huihuinga nui o te rohe mō te tau nei. Ki te whakatōpū mai i ngā kaihaka toki me a rātou kaitautoko nō nā tōpito o te motu. Ā, ko taku pōtiki tonu kei runga i te atamira me tō tāua hapū, tō māua hapū o Taiwhakaea i tēnei rā. Kei te koa anō hoki te ngākau nā te mea i tū mātou te whakakanohi i wā tātou pākeke o wā tātou hapū, otirā tō tātou iwi. Koinei te tau tuangahuru ka whakanuia a Ngāti Awa Te Toki. Te tangatanga i te rā, te ngohengohe i te wai, koirā ngā pūtake ka whakakōtahi mai te ihi, te wehi, te tapu ki tēnā hapu, ki tēnā hapu. Ātaahua te kite atu i ngā hapū katoa e mahi tahi ana, e mahi i ngā mahi ka, ka utua tātou te Pākehā i te mahi. Nō reira, koia te painga. Whiro ki te pō, tai whakaea ki te ao. Nā te hapu o Ngāi Tai Whakaea te whakataetae i toa i te tau tuatahi 2014. Kei te tika rawa atu. Ko au te kaiako i taua tau, ko au me waku tuāhine kei te tū tonu ki runga i te atamira. Engari i tēnei tau, ko te hapū o Ngāti Hāmua ngā toa anō. I rangatira ai te kaupapa nā te kapa haka, hei whakakao mai te iti me te rahi o te iwi. Tēnei te wā tuatahi, wahau hoki, te tū ki waenga i tō tātou hapū o Ngāti Awa ki Te Whanganui-a-Tara. Ko te tirohanga whānui o Ngāti Awa, ka puawai tonu mō ngā tau 10 e haere mai nei. Lineni Tuitupou, Te Karere.